Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне, ҫӗнӗ шкула. Ҫӗрпӳ хулинче ҫӗкленнӗ шкул авӑн уйӑхӗнче пине яхӑн ачана йышӑнӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене хушма пулӑшу. Пӗрремӗш ачашӑн укҫа илес текенсем пепке ҫуралсанах кирлӗ хутсем пуҫтармалла. Ырӑ йӑлана пӑрахмаҫҫӗ. Чӑваш Ен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва ирттерме хатӗр. Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленес ӗҫ малалла пырать. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пур кандидатӑн та ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине документсем тӑратмалла пулнӑ. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче суйлав бюллетенӗсене камӑн ячӗсем кӗресси паллӑ пулӗ. Владимир Путинӑн штабӗ ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине документсене ӗнер тӑратнӑ. Халӗ суйлав ӗҫӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Малалла суйлавҫӑсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ку ӗҫре кандидата унӑн шаннӑ ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Ӗнер Владимир Путин вӗсемпе Мускавра тӗл пулчӗ. Раҫҫей шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене суйлав умӗнхи программӑна сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Мускавра пулнӑ хыҫҫӑн кӑмӑлсем улшӑнчӗҫ, вӑй-хӑват хутшӑнчӗ, теҫҫӗ тӗлпулура пулнисем. Тунӑ ӗҫсем чылай, тумалли те нумай, палӑртнине тума вара майсем пур. Кашни ҫыннах ӗнтӗ паян хумхантарать тӗрлӗ ыйту, ҫак ыйтусене пӗрлештерсе Мускаври штаба ҫитересси. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫпе паян эпир ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Пирӗн кандидатӑн Владимир Владимирович Путинӑн общественнӑй йышӑну вырӑнӗ пур. Ҫак штабра ӗҫлекенсем волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни кунах халӑха килекен ҫынсене йышӑнма хатӗр. Унсӑр пуҫне интернет-ресурсӗ урлӑ ыйтусене йышӑнатпӑр. Ҫав шутрах ӗнтӗ общественнӑй приемӗнче ытти обществӑлла организацисем килсе хӑйӗн сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ. Сӗнӳсемпе тата хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе суйлавҫӑсем регионти общество штабне пыма пултараҫҫӗ. Вӑл Шупашкар хулин Калинин урамӗнчи 80-мӗш В ҫуртра вырнаҫнӑ. Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗсем республикӑри районсенче те ӗҫлӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне ҫӗнӗ шкула кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Ҫак хулара ӑс пухакансен йышӗ пысӑк пулнӑран ачасене кӑнтӑрла хыҫҫӑн та пӗлӳ пама тивнӗ. Малашне пӗрремӗш тата иккӗмӗш вӑтам шкулсенче вӗренекенсем тӑвӑрланса пурӑнмалла пулмӗ. Чӗре айӗнче тӗвӗленнӗ ачи ҫураласса амӑшӗ 9 уйӑх кӗтсе пурӑнать. Ҫӗрпӳсем те Михаил Силантьев ячӗпе хисепленекен шкулӑн ҫӗнӗ ҫурчӗ хӑпарса ҫитиччен 9 уйӑх кӗтсе пурӑннӑ. Паян пине яхӑн ачана йышӑнакан шкул хатӗрпе пӗрех. Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр микрорайонӗнче пурӑнакансем те, Рункӑ, Виҫпӳрт, Михайловка салисенчен килекен ачасем те вӗренӗҫ хӑтлӑ, ҫутӑ классенче. 200 ҫулхи кивелсе кайнӑ ҫуртран вӗсем ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче куҫма пултарӗҫ. Виҫӗ ҫуртран тӑракан виҫӗ хутлӑ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ пӗрремӗш класа килме ӗмӗтленекенсемшӗн уйрӑмах хаклӑ. Ҫакна ӑнланнӑ пекех сӑнав хатӗрӗсем те ачасен кун йӗркине куҫ шӑрҫи пек тимлеме сыхӑ тӑраҫҫӗ. Вӗсен тимлӗхӗнче 28 миллион тенкӗлӗх туяннӑ сӗтел-пукан, спортзалпа лабораторисенче усӑ курмалли хатӗр-хӗтӗр тата ытти те. 529 миллион тенкӗпе хӑтланӑ 21 000 тӑваткал метр лаптӑкра сыхламалӑх мул пур. Ҫӗрпӳсен шкулӗ ҫӗнӗ пурнӑҫ уттипе тан пулнине Раҫҫей Патшалӑх Думинче вӗрентӳ ӗҫне тимлекен Алена Аршинова депутат палӑртрӗ. Мы сейчас Патшалӑх Думин депутачӗсем халӗ пурте вырӑнти лару-тӑрупа паллашмалӑх регионсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ача пахчисене ҫӳрекенсен, шкул ачисен сывлӑхӗпе пурнӑҫне хӑрушсӑртарах тӑвас тӗллевпе мӗн тумаллине тӗпчеҫҫӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри меслетсене шута илсен вӗрентӳ стандарчӗсене улӑштармалла е ҫук паллӑ пулать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Владимир Путинӑн 5 ҫул каяллахи хушӑвӗсенчен пӗри 3 ҫулхи пепкесене ача сачӗсемпе туллин тивӗҫтересси. Ҫакна Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенчех пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Кӑҫал вара ачалӑх вунӑ ҫуллӑхӗ программӑпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк ҫурран иртнисене те ача пахчисене вырнаҫтарма палӑртнӑ. Юлашки 5 ҫулта Шупашкарта 5 ача сачӗ ҫӗкленӗ. Тата темиҫе ҫуртра хушма вырӑнсем тунӑ. Ҫавна май 3 ҫултан иртнӗ пепкесене пурне те ача пахчисенче вырӑн панӑ. Акӑ Шупашкарти 16-мӗш ача садне ҫулталӑк ҫурӑранах пепкесене йышӑнаҫҫӗ. Кунта вӗсем пӗр-пӗрин ҫине пӑхса хӑй тӗллӗн апат ҫиме те, выляма та, тӑхӑнма та вӗренеҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑнах тӗрлӗ сӑмахсене те калама хӑнӑхса пыраҫҫӗ. 2018-мӗш ҫултанпа ачалӑх вунӑ ҫуллӑхӗ пуҫланчӗ. Ҫакӑ пирӗншӗн питӗ хаваслӑ самант. Пирӗн ача-пӑча садне хальлӗхе 97 ача ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем пурте ҫулталӑк ҫурран пуҫласа 2 ҫула ҫитнӗ ачасем. Вӗсене валли пӗтӗм услови пирӗн хатӗр. Ҫавӑнпа та хаваспах вӗсене эпир кашни кунах кӗтсе илетпӗр. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкне ҫулталӑк ҫурӑ тултарсанах хӑйӗнчен уйӑрасшӑн мар. Ҫавӑнпа та хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем интернет урлӑ ача ашшӗ-амӑшӗн шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Юлашки пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх аслисен 90 проценчӗ тӗпренчӗкне 2 ҫултан ҫеҫ ача садне яма хатӗррине пӗлтерет. Кӑҫал «Ачалӑх вунӑҫулӑхӗ» программа пурнӑҫланнӑ май ача пахчисенче ҫулталӑкран пуҫласа 3 ҫул тултарман пепкесем валли вырӑнсем тума пуҫлӗҫ. Ӑна валли кӑҫал тӗп хулара 2 ҫӗнӗ ача ҫурчӗ тума палӑртнӑ. Вӗсем Ҫӗнӗ хула тата Соляное микрорайонта пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Республикӑра паянхи кун тӗлне 7 ҫемье пӗрремӗш ачашӑн укҫа илсе документсене пуҫтарса парса ҫӑмӑллӑха тивӗҫнӗ. Халӗ вара ыттисем те ҫак укҫа-тенкӗ илме кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑмӑл-и йывӑр-и вӗсене пуҫтарма, мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ-ши ҫак ӗҫе тума? Ҫак ыйтусене эпир те тӗпчесе пӑхма шутларӑмӑр. Пирӗн ӗҫтеш наци телевиденинче тӑрӑшакан Дина Кустова пӗрремӗш пепкине кӗтет. Ҫамрӑк ҫемьене укҫа-тенкӗ енчен яланах пулӑшу кирлӗ тет. Ҫавӑнпа та вӗсем мӑшӑрӗпе ҫак укҫана парсан питӗ савӑннӑ пулӑттӑмӑр тесе пӗлтереҫҫӗ. Паян Дина ӗҫ вырӑнӗнче пулсассӑн та пепкине валли кирлӗ япаласем шырать, укҫа илме мӗнле документсем кирлине тӗпчет. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑх патшалӑх пире пани, ҫавӑн пек пысӑках укҫа мар пулсассӑн та эпӗ шутлатӑп, эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ача ҫуралсассӑн, паллах, питӗ нумай япала илмелле, ӑна валли нумай укҫа кирлӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене калас килет, нумай кӗтмелле мар. Кирлӗ документсене пуҫтарма пуҫламалла, мӗнле документсем кирлисене пӗлмелле, вырӑнти администрацине кайса калаҫмалла. Пӗрремӗш ачашӑн кирлӗ документсене вырӑнти район администрацин социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑмне е нумай функциллӗ центра илсе килсе памалла. Укҫа илес тесен ҫемьери 3 ҫын тупӑшӗ 41 пин те 985 тенкӗрен ытларах пулмалла мар. Кирлӗ вырӑна паспорт, ача ҫуралнине ӗнентерекен хут, ача ашшӗпе амӑшӗн 12 уйӑхри ӗҫ укҫин калӑпӑшне тата банк карттин счетне илсе килсе памалла. Пӗр ҫултан ҫак документсене ҫӗнӗрен тӑратмалла. Кирлӗ документсене пуҫтарсассӑн ача амӑшӗ социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма килсе заявлени ҫырать. 2018 ҫулта ача укҫи 8910 тенкӗ пулать. Заявленине ача ултӑ уйӑх тултариччен ҫырсассӑн лайӑхрах. Ун чухне укҫине ача ҫуралнӑ кунтанах тӳлетпӗр. Каярах килсессӗн заявлени ҫырнӑ уйӑхран анчах тӳлеме пуҫлатпӑр. Аслӑ вӗрентӳ ҫуртӗнче ӑс пухакан студентсен вара 12 уйӑхра мӗн чуль стипенди илнине палӑртмалла. Укҫа тӳлесе вӗренекен пулсан стипенди илменни ҫинчен хут илсе килмелле. Социаллӑ пулӑшу паракан центрта вара 5 кун хушшинче документсене пӑхса тухаҫҫӗ, укҫа памалла е памалла марри ҫинчен палӑртаҫҫӗ. Патшалӑх тытӑмӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртасси влаҫ тата право хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн яланах малти вырӑнта тӑрать. Сӗтевпе кӗрешес лару-тӑрӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ координаци канашӗнче пӑхса тухрӗҫ. Иртнӗ ҫул патшалӑх органӗсем коррупципе ҫыхӑннӑ ӗҫсемпе 131 тӗрӗслев ирттернӗ. Муниципалитет шайӗнче вӑй хуракан 164, патшалӑх тытӑмӗнчи 38 ҫынна явап тыттарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе тӳре-шара тӗлӗшпе 13 тӗрӗслев йӗркеленӗ. 2016 ҫулпа танлаштарсан ку 3 хут нумайрах. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫарӑвӗпе тата 5 ведомство ӗҫченӗсене тӗрӗсленӗ. Ҫав шутра вӗрентӳ, ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх, ҫут ҫанталӑк министерстви, чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ тата ҫурт-йӗр инспекцийӗ. 4 ҫынна явап тыттарнӑ, пӗрне ӗҫрен хӑтарнӑ. Канашлура коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи сӗтеве те тимлӗх уйӑрчӗҫ. 2017 ҫулта ку шайра 452 тӗрӗслев иртнӗ, 3 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӳлевсене тӗрӗс мар шутласа панӑ 300 ытла тӗслӗх палӑртнӑ. 31 управляющи компани ку е вӑл ҫӑмӑллӑха мӗн чухлӗ усӑ курнӑ пирки вӑхӑтра пӗлтерсе тӑман. Пӗтӗмӗшле илсен, патшалӑх тытӑмӗнче взятка парасси е илесси самай чакнӑ. Анчах ку тимлӗхе ҫухатмаллине пӗлтермест, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Шупашкарта эрех вырӑнне спирт шӗвекӗ сутнӑ 2 арҫынна судпа айӑплаҫҫӗ. Вӗсем 2015, 2017 ҫулсенче Чӑваш Енре контрафактлӑ продукци сутнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Шупашкарта пурӑнакан 55 ҫулхи тата 41 ҫулхи арҫынсем сывлӑха сиен кӳме пултаракан шӗвеке, коньяк, водка, виски тата текила пек суйса сутнӑ. Ун хыҫҫӑн вӗсене полици тата следстви комитечӗн ӗҫченӗсем тытса чарнӑ. Обысксем ирттернӗ чухне саккуна сыхлакансем 360 ҫур литрлӑ бутылкӑсем туртса илнӗ тата 20 ытла 5 литрлӑ эрехлӗ канистрсем. Ҫак канистрсенче ҫыннӑн сывлӑхӗпе пурнӑҫне сиен кӳме пултаракан имҫамсем тупнӑ. Тӗслӗхрен, пысӑк. Пысӑк концентрациллӗ метанол, ацетон тата сивушнӑй маслӑсем. Суд 41 ҫулхи арҫыннӑн квартирне, икӗ машинине, ҫӗр участокӗн пайне арест хунӑ. Айӑпланакансене валли вара килте арест йышӑннӑ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма суда янӑ. Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал ҫулталӑкӗпех республика ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсен туслӑхне ҫирӗплетме, чӑвашлӑха упраса аталантарма, ҫул ҫӳревсемпе тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Ҫак кунсенче конгресс хастарӗсем Питӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем патне ҫитсе килчӗҫ. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Шоклев оператор сире малалла паллаштараҫҫӗ. Ой, ляли, гости дорогие, ой, вы ж у меня, ой, вы ж у меня не пили, не ели. Ой, ляли, ой, ляли, не пили, не ели. Иккӗмӗш кун та ҫапла ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ Питӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем аякран килнӗ хӑнасене. Хула варринче вырнаҫнӑ халӑх туслӑхӗн ҫурчӗн ертӳҫи Владимир Михайленко Чӑваш Енре пурӑнакансемпе малашне унчченхинчен те тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлессе шаннине палӑртрӗ. Ҫавна май Питӗрти туслӑх ҫурчӗпе Чӑваш наци конгресӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Это соглашение позволяет нам Ҫак килӗшӳ пире малашне те пӗрле, пӗрне-пӗри пулӑшса ӗҫлеме хистет. Пӗр-пӗринчен вӗренсе тӗлпулусем ирттерме май парать, ҫулсене уҫса пырать. Палӑртса хунӑ ӗҫсене вара чӑннипех те чылай. 17-мӗш ҫулта эпир тӗрлӗ халӑх пӗрлешӗвӗсемпе 17 килӗшӳ алӑ пусрӑмӑр. Хальхинче Чӑваш наци конгресӗпе регионсем хушшинче килӗшӳ вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хыҫҫӑнах халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче чӑваш культурипе паллаштаракан интерактивлӑ музей уҫӑлчӗ. Пӳлӗмӗ пысӑках мар пулин те мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ал ӗҫӗсемпе ӗҫ хатӗрӗсем те, савӑт-сапапа чӑваш тумӗ, эрешӗ те вырӑн тупнӑ кунта. Интерактивлӑ тесе асӑннӑ музей кӗтесне ахальтен каламан. Пӗр вырӑнта тӑмӗҫ ҫак тупрасем. Вӗсене пӗтӗмпех Ленинград облаҫӗнче вырнаҫнӑ шкулсемпе вӗрентӳ учрежденисене ҫитерсе чӑваш халӑх культурипе, ун йӑли-йӗркипе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарма палӑртнӑ. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ, шыв ыйтмасӑр сар хӗвел. Питӗр тӑрӑхӗнче чӑннипех те пултаруллӑ та хастар чӑваш чылай. Вӗсенчен пӗри Йӗпреҫ районӗнче кун ҫути курнӑ Александр Федоров ӳнерҫӗ. Унӑн «Пӗр ывӑҫ ҫӗр» ятлӑ куравӗ шӑпах ҫак кунсенче ӗҫлесе кайрӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проектпа ҫыхӑннӑ тӗлпулӑва 12 районтан пуҫтарӑннӑ йӑхташӑмӑрсем хутшӑнчӗҫ. Чӑвашсем ҫеҫ мар, кунта Питӗр тӑрӑхӗнче тӗпленнӗ коми, мари, поляк тата ытти халӑх ҫыннисем те килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов ҫавра сӗтеле хутшӑнакансене конгресӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тӗплӗн каласа пачӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проект Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн грантне тивӗҫни уйрӑмах пысӑк ҫитӗнӳ терӗ вӑл. Хамӑрӑн проекта вырӑсла «Национальное достояние народов, это достояние России» ҫавӑн пек проектпа малалла ӗҫлесе пыратпӑр. Старт уже панӑ, марафон пырать. Пирӗн хамӑрӑн культурӑна малалла ҫӗклентерсе пырса, йӑласене тытса пырса тата хамӑрӑн чӗлхене манма памалла мар. Марафон пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Ун вӑхӑтӗнче ҫулталӑкӗпех Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ентешсем йышлӑ пурӑнакан регионсемпе хуласене ҫитсе килме палӑртнӑ. Питӗр хулинче пӗрремӗш тӗлпулу иртрӗ пулсан малалла Тюмень, Пушкӑрт, Саратовпа Пенза, ҫавӑн пекех Крым Республики кӗтет. Чӑваш делегацийӗ тӑван ҫӗршывран килни вӑл пире хавхалантарса ярать. Чӑваш ҫыннисене, Питӗрте пурӑнакансене килте пулнӑ пек туйӑнсах кать. Вӑл, конечно, питӗ лайӑх, кӑмӑла уҫӑлтарать, аталантарать малалла, хавхалантарать. Ҫакӑн пек грантсем илсе килни пирӗн уже ҫамрӑксем питӗ интересленсе карӗҫ, хӑйсем те грантсем ҫырасшӑн. Ҫакӑн пек пӗрле, чӑвашсене пӗрле пуҫтарса хӑйпе кашни регионсене ҫӳресен питӗ лайӑх пулать, мӗншӗн тесен регионсенчи ӗҫсене пӑхса эпир хамӑр валли мӗн лайӑххине суйласа илме пултаратпӑр, пирӗн лайӑххисене вӗсене пама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа вӑл Николай Федорович калашле питӗ лайӑх пуласлӑх вӑл туслӑхра. Гала-концерт пуҫланиччен вӑхӑт пур-ха апла пулсан чӑваш ахах-мерченӗн аваллӑхне упраса ӑна малалла аталантарса пыракан ӑстаҫӑсен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Кунта тӑратнӑ ал ӗҫӗсен куравӗсене пӑхса тепӗр хут кашниех киленме пултарчӗ. Пуҫтарӑннисем тӑван халӑх историне, ун кун-ҫулне тӗрӗ урлӑ, тум урлӑ упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ, ылтӑн-кӗмӗлрен те хаклӑрах пулнине пӗлтереҫҫӗ. Чунра сӑмахпа каласа пӗтермелле мар, хавхалану, савӑнӑҫ. Ҫак уяв вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн камасӑр, вышкайсӑр пысӑк ҫӗнтерӳ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-хӗл. Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе чӑвашсем пирки ӗнтӗ тӗнчере таҫта та таҫта та пӗлеҫҫӗ. Хамӑр чӑваш ҫӗршывӗнче кӑна мар, чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ нумай-нумай вырӑнта. Ӑҫта чӑваш пурӑнать, унта чӑваш тӗнчи. Ӑҫта чӑваш тӗнчи, унта ҫиҫет чӑваш ӑс-хакӑлӗн ӗнчи. Кашни утӑмра сӑвӑсем ҫуралаҫҫӗ. Кунта килнӗренпе виҫ-тӑват сӑвӑ та ҫыртӑм ӗнтӗ. Тӑвансене куратӑп, чӑвашсене. Халиччен курман ҫынсем те чӑваш тесенех вӑл пароль пек пырса ыталаҫҫӗ, чуптӑваҫҫӗ. Эпир килнӗшӗн хавхаланаҫҫӗ. Пӗрле юрӑсем юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Питӗрте иртнӗ 2 кун пирӗн тӑрӑхран ҫул ҫӳреве тухнисемшӗн те, тӗрлӗ регионсенчен килсе ҫитнӗ ентешсемшӗн те, ытти наци ҫыннисемшӗн те нумайлӑха асра юласси пӗрре те иккӗлентермест. Уяв программине Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ юрӑ-ташӑ ӑстисем, ҫав шутра пирӗн тӑрӑхри пултарулӑх коллективӗпе уйрӑм солистсем илем кӗртрӗҫ. Алла-аллӑн тытӑнса, карталанса тӑрса чӑваш юррисене юрласа ташӑ ҫеммипе киленсе хӑйне кашниех телейлӗ туйрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ырӑ йӑлана пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва та ҫӗршывӑн кашни тӑрӑхӗнче ирттерме хӑнӑхнӑ. Пысӑках мар Чӑваш Ен вара хутшӑнакансен йышӗ уйрӑмах пысӑк пулнине палӑртать. Кӑҫалхи йӗркелӳҫӗсем халӑх шучӗпе ҫеҫ мар, урӑх ҫӗнӗлӗхпе те тӗлӗнтересшӗн. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2018 мӗнле пулассине Мальвина Петрова корреспондент тӗпчесе килчӗ. Чӑваш Енре 2005 ҫултанпа вӑй илнӗ ӑмӑртӑва пӗлтӗр 59 428 ҫын хутшӑннӑ. Шупашкар аэропорчӗ ҫумӗнчи лапама кӑна 13 000 ытла йӗлтӗрҫӗ тухнӑ. Халӑх йышӗ ӳснипе пӗрлех спорт уявне явӑҫма кӑмӑл тунӑ ял шучӗ пысӑкланать. Етӗрнесем кӑҫал тӗслӗхре хӑйсен хулинче кӑна мар, Йӑвански, Никольски салисенче те ӑмӑртма палӑртнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗпе укҫа-тенкӗ тӑкаклӑхӗ енчен ку лайӑхрах теҫҫӗ вырӑнти йӗркелӳҫӗсем. Хӑшӗ-пӗри йӗлтӗр йӗрне хатӗрлеме те, урӑх ӑмӑрту ирттерсе тӗрӗслеме те ӗлкӗрнӗ. Кунта мӗнле каламалла ӗнтӗ? Вот ултӑ ҫултан пуҫласа кунта 70 ҫултан аслӑраххисем старта тухаҫҫӗ. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ ӗнтӗ. Мӗншӗн кӑмӑллӑ пулчӗҫ ӗнтӗ? Калӑпӑр, трассине лайӑх хатӗрлеме тӑрӑшрӑмӑр. Тата пыма машинпа ҫынсене меллӗ ӗнтӗ вырӑн питӗ вӑл. Вӑрманӗ, вот йывӑҫсем хушшинче пирӗн кӑҫалхи хӗллехи спорт ӑмӑртӑвӗсен тӗп стартне хатӗрленнӗ пулч-ха ӗнтӗ. Вӑл пулать пирӗн Раҫҫей йӗлтӗрҫӗрӗ 2018-мӗш. Вара кӑҫаллӑхи ӗнтӗ нарӑсӑн 10-мӗшӗнче эпир ҫакӑнта ӗнтӗ пӗтӗм администрацинче калӑпӑр ӗнтӗ ӗҫлекенсем, пӗтӗм районти тӗп больницӑра ӗҫлекенсем, райпора ӗҫлекенсем тата пӗтӗм хуҫалӑхсенче, ӗҫ коллективӗсенче ҫак физкультура спортне юратакансем йӗлтӗр ҫине тӑрса ҫавӑнта кайса уяв ирттересшӗн тепӗр ӗнтӗ. Уяв уяв пек пултӑр тесе иртнӗ ҫул канашсем ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе дипломсемсӗр пуҫне кӑҫатӑсем парнеленӗ иккен. Кӑҫал хутшӑнакансене мӗн парасси вӑрттӑнлӑх. Тупӑшӑва хӗрӳлӗх пама унта эстафета кӗртме шутланӑ. Хутшӑнакансене А тата Б ушкӑнсене пайӑрласси вара сыхланса юлӗ. Соответственно, мы вывели команды в группу А. Хулари 10 шкултан ушкӑнсем килеҫҫӗ, кашнинче вуншар ҫын. Спорт шкулсенче ятарласа хатӗрлекенсене тата кӑмӑлшӑн чупакансене уйрӑммӑн чыслаҫҫӗ. Ялсемпе районсен тӑрӑшулӑхӗ Шупашкарсене тата та яваплӑрах пулма хистет. Пӗлтӗр машинӑсем лартма вырӑн сахал пулнине кура кӑҫал 2500 тимӗр урхамах вырнаҫмалӑх лапам хатӗрлеме тата курма килекенсене утса ҫӳремелли вырӑнсене юртан хырса тасатма шантарчӗ спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Тӗп старт аэропорт ҫумӗнчи лапамра 12 сехетре иртӗ. Хутшӑнма кӑмӑллисене нарӑсӑн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗшӗччен «Энерги» стадионра, ӗлкӗрейменнисене вуннӑмӗшӗнче старт вырӑнӗнчех 11 сехетчен ҫирӗплетеҫҫӗ. Республикӑна килсе ҫитнӗ хӗрлӗ, шурӑ, кӑвак тӗслӗ 5000 калпак чӑвашсем Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2018 ӑмӑртӑва хатӗррине ҫирӗплетет. Пӗтӗмпе вара старта 60 000 яхӑн ҫын тухмалла. Эпир те, журналистсем, старта тухма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Паян кунӗпе Чӑваш Енре ҫил-тӑвӑл алхасать. Атлантика циклонӗ Чӑваш Ене ҫил-тӑман илсе килчӗ. Ҫулсене юр хӳнипе пӗрлех курӑнаслӑх чакать. Ҫакнашкал ҫанталӑкра ҫул ҫинче уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Паян ирхине Шупашкартан Мускава тухнӑ автобус Муркаш районӗнче ҫӑмӑл машинпа ҫапӑннӑ. Кювете ӳкнӗ. Автомобиль автобус умӗнче пынӑ. Кӗтмен ҫӗртен хӑвӑртлӑхне чарса лартнӑ. Телее, ҫак пӑтӑрмахра пурте чӗрӗ юлнӑ. Пассажирсене тепӗр 20 минутран урӑх автобус ярса панӑ. Ҫавна май ҫул ҫӳрев инспекторӗсем ҫак кунсенче водительсене тимӗр урхамахӗсене килте хӑварма сӗнеҫҫӗ. Кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ енчен вӗҫтерекен ҫил ҫеккунтра 20 метра ҫитет. Ҫул ҫинче пӑрлак пулнӑран уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Унсӑр пуҫне сивӗ сывлӑш фрончӗ ҫитес кунсенче 19 градус таран сивӗ илсе килет. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.